Qaqortumi tillinniat piffissami matumani imaaginnavimmata ajornartorsiut iliuuseqarfiginiarlugu neriniartarfiutilik suleqatigiinnissamik kaammattuuteqarpoq. Oqaloqatigiissutigineqartariaqarpoq tamanna. Toqqortiinnarneqartariaqanngilaq, suleqatigiilluta taanna aaqqitassarput. Atuakkiortorsuup suliaa aamma sammiumaarparput, tallimanngornermi decembarip tallimaani Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Qaqortumi tillinniat kingullertigut imaaginnavimmata neriniartarfiutilik neriniartarfik una illoqarfiup qeqqaniittoq Pluto sapaatip akunnerata ingerlanerinnaani marloriarluni unnuakkut ullaassanngoriartulerneranilu tillinniarfigineqarpoq. Neriniartarfiup nuannarineqarluartup piginnittua tillinnianik qatsussivoq. Tulleriiginnaat marluk tillinniarnerit ingerlapput. Annertuumillu serlersaarinerit. Tillinniarnerinnaani ajoramik aamma aserorterinertaqartarami. Igalaat allallu iluaniit allaffimmi tukassaarujussuarneq. Tamannalu sakkortuneqarpaa. Nuannarineqartoq, qarnera annertusarniaruttorlugu, taamani ajortuliornerit ingerlasut nuanniittorujussuupput, taava aamma nukeerutiallannarpoq. Tunniutiinnarisunnginnamilu ippassaanik tillinniat uku Georg Olsenip immiussaatini inuit attaveqatigiittarfiatigut ippassaq saqqummiuppai. Tassami naammattingajannartorujussuuvoq imaattoq kisianni imminut nalliginerunngilaq, unaana angorusukkiga oqaloqatigiissutigineqartariaqarpoq tamanna. Toqqortiinnarneqartariaqanngilaq, suleqatigiilluta taanna aaqqitassarput. Taamaasiortoqartarpoq, aatsaat nilliasoqaleraangami ila arlaatigut. Pluto Qaqortumi tillinniarfigineqartuni kisimeeqajanngilaq. Sapaatip akunnerip kingulliit marluk ingerlanerinnaani tillinniarnerit, aserorterinerit biilinillu aallarussinerit katillugit qulit politiinut suliassanngortinneqarsimasut Kujataani politikommissæri Christian Ilum oqarpoq. Ulluni kingullerni tillinniartoqartarnerani inuusuttuaqqat arnaq angullu 18-it ataallugit ukiullit pasineqartut kommunimut inunnik isumaginnittoqarfimmut suliassanngortinneqarsimapput. Juullimut nereqatigiinnerit nalingimmassuk tillinniat pissutaallutik suliffeqarfiit Plutomi nereqatigiittussaagalugit sisamat taamaatiinnartariaqarsimasut sapaatip akunneratalu naanerani matoqqasariaqarsimallutik Georg Olsen aamma nassuiaavoq. Ukulu saqqummiukkamigit siunertaqarneqarpoq. Mannaannaanngitsoq nunarput tamakkerlugu aamma sumiiffippassuarni politiit ilungersortorujorujussuupput, kommunimi sulisut ilungersortorujorujussuupput. Taakku kisiisa isumalluutigisinnaanngikkigut erserpoq, erserpoq inuiaqatigiilluta ataatsimoorluta oqaluuserisariaqaripput. Taannalu angorusussimavara, tassami saqqummiininni. Plutomilu piginnittoq suleqatiserinnippoq. Uagut pingaarnerutinnata, illoqarfimmi innuttaasugut ataatsimoorluta pisuuteqattaannata, sunaana toqqammavia, ila, nassaarisariaqarparput taama illoqarfik nuannertigisoq, taava tikikkuminartigisoq, tamakku pissutigalugu tikikkuminaallisariaqannginnami. Qaqortumi tillinniaqattaarnerit killilersimaarniarlugit kommuni susassaqartullu allat peqataaffigisaannik suleqatigiissitaliortoqartoq Georg Olsen aamma oqarpoq. Namminiilivinnissaq pillugu ataatsimiititaliarsuarmik Naalakkersuisut pilersitsinermikkut Kalaallit Nunaata namminiilivinnissaanik kinguarsaasutut Naleqqap siusinnerusukkut isornartorsiuinera ilisimatusartumit taperserneqarpoq. Naleqqap isornartorsiuinera Ulrik Pram-Gadep taperserlugu Radio 3-mi Morgenimi apersorneqarnermini oqaatigaa. Isumaqarpunga Kuno Fencker-ip ataatsimiititaliarsup suliakkiissutaata ilisimaneqareernera pillugu oqarnera ilumoortoq. Ataatsimiititaliarsuulli sulinera katillugit 2 millioner koruuninik akeqassaaq. Aningaasalli taakku asuli atorneqartutut oqaatigissallugit suli siusippallaartoq Ulrik Pram-Gad isumaqarpoq. Paragraf 21-mi tunngaviusumik allaaserineqarpoq namminersulernissarlu pillugu isumaliutissiisummi 2008-meersumi oqaaseqaatit ilanngunneqarput. Kalaallit Nunaata namminersulivinnissaq pillugu Danmarki pisortatigoortumik qanoq isumaqatiginninniarfigisinnaaneraa. Taamaalillunilu tamanna aaqqiivigineqareerpoq, taanna nassuiaavoq. Qeqqata Kommuniani angut pisortaasimasoq 3,7 millioner koruuningajannik peqquserluuteqarsimasutut unnerluutigineqarluni Sisimiuni Qeqqata Eqqartuussiviani sisamanngornermi sassartinneqarpoq. Nutaarsiassaqartitsivik Sermitsiaq taama allaaserisaqarpoq. Unnerluutigineqartup kommunimut akiligassat peqquserluutigalugit allakkiarisarsimavai, taakkulu suliffeqarfimmut piunngitsumut USA-miittuusaartitamut akiliutigineqartarsimallutik. Peqquserlunnerit 2020-miit 2024-mut pisimapput. Angutip Qeqqata Kommunianit aningaasanik tigusinissaminut sulisup allap atsiorneranik issuaalluni atsiortitsisarsimavoq. Unnerluutigineqartoq januaarimi 2025-mi tigummigallarneqalersoq Qeqqata Eqqartuussivianit ukioq ataaseq qaammatillu arfinillit pineqaatissinneqarsimasut inissiisarfianiitussanngortinneqarpoq. Tamatuma saniatigut akunnaallisarlugu 3,7 millioner koruunit Qeqqata Kommunianut utertissagai, biilillu marluk, ATV qamuteralaallu arsaarinnissutigineqassallutik. Unnerluutigineqartup eqqartuusut akueraa tigummigallagaajunnaaramilu eqqartuussineq naammassimmat iperagaalluni eqqartuussivik qimakkaa Sermitsiaq allaaserisaqarpoq. Tasiilap nunaqarfiisa ilaani Kuummiuni kommunip allaffiani atuarfimmilu attaveqaatit qaammatit marlungajaat attaveqannginnerat pillugu Tusassip ajuusaarutigaa. Attaveqaqatigiinnerit iluatsinngitsoorneri kukkunerpassuillu pissutigalugit pisariaqanngitsumik ajornartorsiutip ingerlarngap sivitsorsarsimagaa Tusass nassuiaavoq. Suliaq siusinnerujussuakkut aaqqinneqarsimasussaagaluartoq nassuerutigaarput. Innuttaasunut sulisunullu pisarissersuisimanerput utoqqatsissutigaarput, Jonas Hasselriis Tusassimi pisortaagallartoq e-mailikkut KNR-imut allappoq. Kuummiuni ajornartorsiut suli aaqqinneqanngitsoq sisamanngornermi aaqqiiviginiarlugu Tusassimiit Kuummiunut tikittoqartussaasoq pisortaagallartup aamma ilisimatitsissutigaa. Nunatsinni LGBT plusit soorlu suiaaqatiminoortut peqqissusaat atugarissaarnerallu pillugit nuna tamakkerlugu misissuisoqartussanngorpoq. Nunatsinni soorlu suiaaqatiminoortuulluni pissutsit atugassarititaasut pillugit misissuisoqartussanngorpoq. LGBT plusitut inuugaanni, suunuku aporfiit, suunuku misigisat, kisianni aamma aappaatigut nuannersut suusinnaappat. Tassani takutissagamikku inuit LGBT-miusugut, qanoq atugarisaqarnerluta. Sipineq Plusip siulittaasua kiisalu inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiinni allaffeqarfimmi pisortaq nuna tamakkerlugu misissuisoqarnissaa pillugu KNR-imi ullumi pulaartigaagut. Uagut nittartagatsigut ingerlanneqartussaassaaq taanna. Tassa IPS nittartagaani humanrights.gl. Pissutsit piviusut misissuineq aallaavigalugu paasineqarusupput. Suaassutsikkut kinaassuseq imaluunniit suiaassutsikkut kajungerisaq peqqutigalugu immikkoortitsisoqarsimappat soorunami aamma tarnikkut peqqissuseq aamma innarlerneqarsinnaagami. Taava taamaattumik aamma taakku pingaartillugit taakku aamma takussutissaalertussaapput qanoq atugarisaqarnerluta. Inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiit Sipineq Plus kiisalu Kalaallit Nunaanni innuttaasut peqqissusiannik ilisimatusarfik apeqqutit immersugassat atorlugit misissuinissamut Nunafonden kiisalu Tips- og Lottofondimit aningaasaliiffigineqarput. Misissuinermilu inernerit atorluarneqassamaarput. Naammassippat misissuineq taava assigiinngitsutigut suliatsinnut atorluarsinnaalissagatsigu, assersuutigalugu politikerini saqqummiigaangatta imaluunniit naapitaqaraangatta, arlaatigut inatsisitigut siunnersuutinik saqqummiisoqaraangat taava aamma taakku atorluarlugit piviusunik aamma siunnersuuteqarsinnaassagatta. LGBT plusit innuttaasut sinnerinut sanilliussinnaanngortinnissaat pisariaqartoq siulittaasoq nassuiaavoq. Nunaqavissuulluni kisianni aamma LGBT-ulluni tunuliaqutat taakku marloqiusamik ikinnerussuteqartuulluni nunarsuarmi tamani taakku atugarisat peqqissutsikkut, timikkut, tarnikkut assigiinngitsutigullu aamma artorsaatillit amerlasarmata. Misissuititsinermi kinaassutsimik isertuussilluni apeqqutit immersugassat immersorneqassapput. Apeqqutigineqassaarli suminngaanneernerluni. Tassa apeqqutaassussaavoq aamma suminngaanneernerluni nunatsinni, Avanersuarmi, Kujataani, Tunumi, illoqarfinnilu, nunaqarfinnilu allani. Misissuinermi peqataaniartut ukiortaamiit immersuisinnaalernissaat naatsorsuutigineqarpoq. Immersuisoqarsinnaalerpallu Facebookikkut tamanna nalunaarutigineqassaaq. Naartuersittarneq pillugu Savalimmiuni inatsisip sukannerpallaarunnaarnissaa pillugu inatsisissatut siunnersuut Lagtingimi ippassaq amerlanerussuteqaqqalaartunit akuerineqarpoq. Siunnersuut 17-init akuersissutigineqarpoq 16-init itigartitsisut. Pinartumik pisoqartillugu assersuutigalugu arnap naartuni toqqutigisinnaappagu pinngitsaaliinikkulluunniit naartulersimappat akuerisamik aatsaat naartuersittoqarsinnaagaluarpoq. Naartuersittarnermut inatsit 1956-iminngaanneersoq ukiorpassuarni allanngortinniarneqartarsimagaluarpoq, maannali iluatsippoq. Tamannalu oqaluttuarisaanermi alloriarnerusoq siunnersuuteqartoq DR-imut oqarpoq. Nuannaaqaanga, isumaqarpunga arnat nunaminni ataqqineqartutut misigisut arnallu namminneq aalajangiisinnaatitaalerput toqqagassaqalerlutillu, siunnersuuteqartoq oqarpoq. Finlandimi naalagaaffik saaminut assigiinngisitsisoqarsimaneranut utoqqatserniarpoq. Saamit ataatsimiititaliaata ukiuni sisamani sulereerluni nalunaarusiaa Finlandimi ministeriunerup Petteri Orpop tigoreeraalu sisamanngornermi taama nalunaaruteqarpoq. Finlandimi naalagaaffiup TV-qarfia Yle taama allappoq. Saamit ukiorpassuarni naapertuilluanngitsuliorfigineqartarsimanerat ataatsimiititaliap misissorsimavaa tamannalu takussutissaqartoq inerniliunneqarpoq. Naalagaaffik saaminut utoqqatsissuteqartariaqartoq Petteri Orpo isumaqarpoq. Saamit katillutik 75.000-it 100.000-illu missaanniipput. Taakkunanngalu 10.000-it missaat Finlandimi najugaqarlutik. Pikiulannguami najugallit nuannattunnguupput. Illorujussuarmi piniartortaasut pingasut qilalugarsuit sisamat tullaassimavaat. Qooqap angutaata Angerlap marlorsuit pisarisimavai sanersuttuuginnarsuit. Atuakkiortorsuup Ole Brandtip atuakkiai Qooqa Tulluartoq kiisalu raatiukkut tusarnaagassiaq Aqattaq qangaanerusoq KNR Raatiukkut atuffassissutitut immiunneqarlutillu aallakaatinneqartartut maanna KNR.gl-ikkut tusarnaarneqarsinnaalerput. Ole Brandtip atuakkiortup kinguaavata ilaata saaffiginninneratigut taakku ikkunneqarput, tassa taakkua piumasimavaat siammarterneqassasut inuiaqatigiinnut. Taamaammat taanna akorluaqqissaarparput nalunnginnatsigu Ole Brandtip atuakkiaasa atuffassissutigineqarnerat nuannarineqarluartut nunaqqatitsinniit. Piniartoqatai allat marluk, Aneeraq Quttorarlu, tamarmik immikkut aamma angisoorsuarnik pisaqarsimapput. Kalaallisut atuakkiortut atorneqarnerpaat pingajorivaat uani ukiup ataatsip iluani. Nalinginnaasuunngilaq taamatut. Tassa ila ukiut 50 matuma siorna, sinnerlugu matuma siorna saqqummeraluartoq. Kangerlunnguup illoqarfigisamik sissaanut tulaakkiartulermatigik pisussinnaasut tamarluinnarmik atersimapput. KNR-ip aallakaatittagai innuttaasunit immiunneqaqqillutik TikTokimi YouTubemilu tusarnaagassiarineqartarput. Atuakkiortup atuagaq pigivaa. Uani kinguaavi akuersiteqqaarnagit taamaalioqqusaanngilagut. Taavalu immiussaatit atuffassissutit KNR-ip pigivai. KNR-ilu akuersiteqqaarnagu aamma siammarteqqusaanatik. Taamaammat nuannaarutigisorujussuuarput maannakkut soorlu piginneqqaartussaanermut inatsit unioqqutinnagu tamanut siammartersinnaagatsigit. Sissap avataanut pillutillu kalitarsuatik avatartaliinnarlugit qaannat ninguallakkallarpaat nukappiaqqat ningerniaqqaartussaammata. Kalaallit uagut atuartorsuunnginnatta. Amigaatigisagut tamakkua tusarnaagassiat, tassami ineriartortinneqartut nuannaarutigisorujussuuara. Qularnanngilaq tusarnaarneqassaqqisut. Eqqissinermik pilersitsisutit inuulluarit. Naggatit kusanaqatissaqanngilaq. Atuarnissannut piffissaqanngikkuit atuffassissut KNR.gl-ikkut tusarnaarsinnaavat. TV-kkut nutaarsiassiinerput naggasernialissavarput. Tassuugu silassaqareerpat appiguk arfineq-pingasunut qiteqquppat aallakaatinneqassaaq. Isiginnaarluassamaarisi, sapaatip akunneralu naalluarisiuk.